Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Ma yutlabu fis safaril khairi, sesuatu yang dituntut pada safar yang menang kebaikan. I'lam anna majmu'al ladzi nuqila min kalamis salihina kama yu'lamu mimma sayati annahu yunzalu fi akhiri arbi'a min safar bala'an 'azim. Ketahuilah olehmu, wahai orang-orang yang ingin menuntut akan keselamatan dan kesejahteraan, bahwasanya terhimpun dalam majmu' yang dikutip daripada perkataan orang-orang salih, sebagaimana diketahui daripada sesuatu yang akan datang, bahwasanya diturunkan fi akhir arbi'a min safar, di akhir arba daripada bulan safar, bala'un azimun, bala yang sangat besar. Itu sudah menjadi sun'anullah ketika bulan safar dan Rabu atau arba akhir daripada bulan safar, itu Allah menurunkan beberapa bala di dunia ini, dan itu adalah menjadi ujian bagi kita dan raf'ud darajat bagi orang-orang yang beriman. Wa annal bala'a alladhi yufarraqu fi sa'iris sanati kullihi, dan bahwasanya bala itu yang dibagi-bagi pada sekalian setiap tahun sekaliannya. Yunzalu fi dzalikal yaumi, diturunkan di hari itu. Jadi di tahun-tahun yang lewat atau di tahun semasa setahun itu, Allah menurunkan bala sebanyak-banyaknya. Tetapi pada ketika di hari harba itu, Allah tumpahkan seluruh bala-bala yang telah diturunkannya itu. Dalam satu riwayat nanti ada yang mengatakan 320.000 bala yang diturunkan di hari itu. Maka hari itu luar biasa susahnya dan gerahnya di dalam perasaan hidup kita atau yang kita jalani. Nah, hari ini hari Rabu, insya Allah, yaitu Rabu akan datang, itu sudah habis bulan Safar. Maka akhir Rabu di bulan Safar ini disebut dengan Arba Mustamir kalau bahasa orang Bahari itu. Faman arada salamata wal hifdza min dzalika, maka barang siapa yang menghendaki selamat dan pemeliharaan min dzalika, daripada yang demikian itu bala tadi, falyad'u awwala yaumin min safarah, maka hendaklah ia berdoa di awal daripada hari bulan Safar. Awal Safar semalam kita berdoa, ujar orang Bahari apa? Doa tulak bala. Nah, ini buat penting ini, kita hidup di kampung dan hidup di dunia ini, dan ada yang memperingatkan hal-hal yang demikian ini agar kita supaya selamat daripada bala. Dan itu memang istilahnya sudah menjadi sunnah bagi kita. La yaruddul qadha illa bid-du'ai, tidak ada yang bisa menolak ketetapan qadha Allah Ta'ala kecuali dengan doa. Nah, kita sudah ditentukan, sudah diqabdah oleh Allah Subhanahu wa taala akan diturunkan bala, dan bala itu menimpa akan kita. Dengan kita berdoa munajat kepada Allah,
minta selamat, minta afiatkan, jauhkan daripada bala, nah maka Allah menjauhkan dan menyelamatkan kita daripada bala karena doa itu tadi. Sekalipun kita sudah di dalam qabdhah daripada Allah Ta'ala, itu diturunkan bala. Memang demikian, kita jangan menentang lawan bala, disuruh jangan menentang dan meminta bala, dan kita disuruh menjauh dan berlindung daripada bala. Itu. Dan akhir di bulan Safar ini, bala sesuatu yang sangat besar di dunia ini, atau musibah sesuatu yang sangat besar dalam dunia ini, yaitu ketika Rasulullah SAW wafat, meninggal dunia. Itu menjadi musibah, bala yang luar biasa bagi orang-orang muslim. Sesudah itu, yaitu balanya di bawah daripada itu. Nah, termasuk bala yang diturunkan di bulan akhir daripada bulan Safar, Arba Mustamir ini. Nah ini boy, sejak awal itu kalau orang di kampung-kampung yang sudah mengerti dan tahu mereka, itu pada awal itu membaca doa selamat. Doa selamat biasa aja. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa salamatan min kulli ithmi, wal fawza bil jannati wan najata minan nar, waqtubillahumma salamata wa sihhata wal afiyah wal ghanimata lana wa li abdikal hujjat wal ghuzzuwar wal muqimin fi barika bahrika minal mu'minin wa qina wa iyyahum syarrad dhalimin wal baghina wal hasidin bil rahmatika arhamar rahimin. Itu doa selamatnya. Doa tolak balanya pun sebagaimana biasa. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah ya farijal ham ya kashifal gham ya man li 'abdi yaghfir wa yarham wa ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim. Irfa' annal bala wal waba wal munkar ma dhaharabatan min baladina khasah wa an buldal muslimin ammah birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, berdoa kita ini bagus dibaca sesudah sholat subuh. Jadi kita seharian begawi insya Allah di dalam lindungan dan jauhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa kadza fi akhiri arbi'a minhu, dan seperti demikian juga pada akhir arba minhu daripada bulan Safar, bihadzat du'ai, dengan ini doa. Nah, akhir daripada arba bulan Safar kita juga berdoa. Doa minta selamat daripada bala, minta afiat daripada bala, sehat. Faman da'a bihi dafa Allah Subhanahu wa taala anhu syarra dzalikal bala'u. Barang siapa berdoa ia akan Allah Subhanahu wa taala daripadanya syarra dzalikal bala, akan kejahatan itu bala tadi. Hakadza, seperti inilah. Arba mustamir. Ya sakada-kadanya buat dalam kampung, dalam satu negeri nang itu ada satu barang nang membaca doa dan nang membaca Yasin, nang dibaca salamun qaulan berrahim tadi yang kita ulang-ulangi sebanyak 313 tadi. Faidatun, ini suatu faidah. Zakara ba'du salihina, telah menyebut oleh sebahagian orang-orang arifin. Zakara ba'dul arifina, telah menyebut oleh sebahagian orang-orang arif. Artinya orang-orang yang mengenal, yang arif dengan Allah. Min ahlil kashfi wat tamkini, daripada orang yang kasyaf wat tamkini dan terbuka. Arti kasyaf itu Bu, sidin melihat apa yang dirahasiakan oleh Allah, apa yang digaibkan oleh Allah, itu melihat orang-orang yang ahlul kashfi.
dan itu hanya saja orang-orang yang menjadi nabi dan rasul dan orang-orang yang diridhai Allah seperti para ulama dan orang-orang salih dan orang-orang wali. Mereka melihat itu yang sesuatu yang dirahasiakan Allah, termasuk yaitu bala yang akan diturunkan oleh Allah, atau ajal yang akan didatangkan oleh Allah, atau sesuatu qabdu, ketentuan yang sudah diqabdiyahkan oleh Allah. Mereka tahu dan melihat itu. Nah, mereka itulah yang menyebut bahwasanya di akhir bulan Safar, hari Arba itu Allah menurunkan bala. Mereka itu nang tahu. Annahu yunzalu fi kulli sanatin, bahwasanya diturunkan pada setiap tahun 300 alfin baliyatan wa isna alfan minal baliyati, yaitu sebanyak 320.000 bala yang diturunkan. Wa kullu dzalika fi yaumil arbi'i al-akhiri min Safar, dan seluruh bala yang 320.000 itu tadi diturunkan pada hari Arba akhir bulan Safar. Hari ini. Nah, hari ini berbagai macam bala yang diturunkan. Bala sekurang-kurangnya adalah sesuatu nang menyedihkan, nang mendukakan lawan kita. Itu termasuk bala. Sedih, berduka, sakit hati, huzun. Itu sekurang-kurangnya bala tadi. Fayakunu dzalikal yaumu as'abu ayyamis sanati, maka jadilah di hari itu, yaitu sangat payah hari-hari setahun. Jadi di hari Rabu ini yaitu banyak, yaitu mudah kesusahan-kesusahan atau istilahnya kepayahan-kepayahan yang didapat dirasakan di dalam setahun. Ini ya, kalau panas yang kita rasakan, andai kata hujan tapi membawa kurang nyaman itu, tapi hujan orang bahari filosofi orang Banjar nang tua-tua pang najin. Nah, amunnya Safar itu masih ada hujan, hujan orang bahari masih ada pendinginnya, dinginnya. Untung semalam ya kalau ada hujan, itu hujan orang bahari. Tapi biasanya ya sekada-kadanya sekali itu sebagai anu. Karena hujan itu adalah merupakan bahagian curhat daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hujan itu tadi. Nah, jadi ada juga mengurang-ngurangi balanya itu tadi. Faman shalla fi dzalikal yaumi 4 raka'atin, barang siapa sembahyang di hari itu 4 raka'atin, 4 rakaat, yuqra fi kulli raka'atin minha ba'dal fatihati surat inna a'tayna kal kautsara, dibaca pada setiap rakaat itu sesudah daripada membaca Fatihah, yaitu inna a'tayna kal kautsar sab'a asyarata marratin, sebanyak yaitu 17 kali, wal ikhlasa khamsa marratin, dan qul huwallah 5 kali. Ingat juga kah? Eta nang istilahnya amalan uji orang nang di Arba, di hari mustamir itu tadi. Sembahyang 4 rakaat dan membaca inna a'tainakal kautsar 17 kali, qul huwallahu ahad 5 kali dalam 1 rakaat. Karena rakaat kedua kayak itu pulang salam, rakaat ketiga kayak itu pulang, rakaat keempat demikian, itu 2 kali salam, 4 rakaat. Itu insyaallah pian manfaatnya luar biasa dalam kehidupan kita. Dan insyaallah hidup yang kita jalani
banyak lapangnya, banyak senangnya, dan banyak bahagianya yang kita jalani dalam setahun dalam keseharian. Sepele neng itu, tapi betapa memberi faedah dan manfaatnya di dalam hidup kita. Nah inilah gunanya, manfaatnya nang kita duduk di majelis taklim, duduk menuntut ilmu dan belajar dalam satu kitab yang dikarang oleh para ulama-ulama. Ini manfaat benar pian. Kalaunya kita kada duduk dan kada belajar dan tidak mengerti, tidak tahu tentang masalah ini, ya hidup biasa-biasa saja. Jangan salahkan orang lain, jangan salahkan kita, lebih-lebih menyalahkan Allah nang kita hidup banyak sedih, banyak menderita, banyak dukanya, banyak sakitnya, terutama dalam jiwa dan perasaan hati kita. Nah mungkin kita karena kurang mengerti, karena kurang paham, bahkan tidak tahu tentang hal-hal yang diperintahkan oleh Allah, yang disunnahkan oleh Rasul. Di antaranya ini, para orang-orang soleh, para aulia-aulia, para ulama-ulama, nah itu sidin mengajarkan kita dan memberikan sesuatu kepada kita, amalan-amalan atau sesuatu gawian perbuatan yang bermanfaat lawan kita. Kan terkadang kita hari-hari ini kada semuanya hari-hari, atau kada sepulnya dalam 24 jam itu kita banyak senangnya. Terkadang. Dan dalam setahun pun kita terkadang banyak yang sedih, banyak yang dukanya. Tapi kalau orang-orang yang melaksanakan sebagaimana yang disunnahkan oleh orang-orang soleh tadi, membaca Yasin, lalu mengulang-ulangi salamun qala min Rabbir 313, lalu sembahyang sebagaimana yang disebutkan tadi 4 rakaat, nah itu insya Allah banyak lapangnya dan banyak senangnya, banyak bahagianya. Bu, lapang, senang, bahagia, nyaman, gembira itu tidak menjadi ukuran orang nang berduit lawan kada. Berapa banyak orang nang hidup pas-pasan. Kalau bahasa Banjarnya mungkin hidupnya sapa ngikih, sapa matuk, sebagaimana ayam, dikir-kirnya, lalu dimakannya, di rumah kada ada lagi, di kandang dia makan ada lagi. Tapi hidupnya, jiwanya, hatinya, bahkan fuad kolab yang sangat dalam, sangat merasa tenang, damai, dan bahkan ada merasa kebahagiaan dalam hidup. Nah di sisi lain juga ada juga nang bahkan hidup lebih dari berkecukupan, bahkan bergelimang dengan harta, namun tidak merasa menikmati dan tidak merasa bahagia dan senang, lebih-lebih gembira dalam harta yang bergelimang tadi. Justru membawa kepada duka dan macam-macam. Jadi tidak bisa diukur dengan itu kehidupan dan kebahagiaan, kegembiraan seseorang. Maka pian inilah coba kita rasakan, atau kita sambil dipandang-pandang dalam hidup nang ini panennya 25 ton. Kan banyak benar duitnya nih 25 ton. Dibandingkan lawan nang ini cuman 3 ton aja sidin panennya. Tapi sidin kelihatan enjoy nang 3 ton ini. Pina sana, pina gembira, bahkan humanis. Di rumah sangat harmonis dan sangat istilahnya damai dan bahagia. Dibandingkan nang 25 ton ini tadi, nah itu
Sampai tak keluar rumah bakal lahir lagi bini. Kenapa? Nang bini anak merungkup. Buka keluar sampai tertinggal tapi sidin. Itu bisa. Nah, jadi kada diukur nang itu. Coba kita rasakan itu, pian. Amanya kita akan mencari bisa ada gitu. Bisa ada nang itu. Nang nyaman sini ya kada kayak Norman juga gam. Norman ini kada ada sedihnya hidup. Gembira tarasinya. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu. Gembira terus. Sepilih pian nang ini seakan-akannya kalau mau kayak biasa kayak menuntut belajar nang kayak ini nah. Tapi amunnya kita amalkan, kita gawi dalam kehidupan kita itu luar biasa dampak dan imbasnya daripada kehidupan kita sehari-hari. Maka pian nang tenang, nang damai, lebih-lebih bahagia dan gembira itu nang dicari orang hidup nang ini. Amun orang nang kafir ngitunya daripada saking hendak mencari damai dan bahagia gembiranya, ini hakun berjemur di pinggir pantai. Hakun berjemur di pinggir pantai, badadai, itu pernah ditakuni. Hendak supaya napa? Ujarnya karena ingin mencari kedamaian, kebahagiaan, kegembiraan. Ada orang kita nang muslim nang Islam ini kada kita bawa beribadah, kita bawa berdoa, dan kita bawa dengan melaksanakan sunnah-sunnah orang-orang adat orang soleh. Disitulah letak kebahagiaan dan kegembiraan kita. Apalagi misalnya membaca yasinnya, terus beribadat yang lainnya, berdoanya, ditambah lagi isinya sembahyangnya tadi bersama-sama orang nang soleh, orang nang wali. Wow, ini luar biasa. Kita bersahabat lawan sidin aja gin, musahabah lawan orang soleh, musahabah lawan orang wali, itu aja sudah diangkat daripada huru hara prahara segala duka di dalam jiwa kita. Kenapa? Karena orang-orang wali itu lahumul busyra, sedang gembira. Kita cuman bersahabat dekat lawan sidin, apalagi kita bisa umpat beribadat lawan sidin. Itu luar biasa. Nah, orang-orang kita nang awam ini, nang awamul awam nang kayak kita ini adalah nang paling tepat benar dalam membawa diri untuk kebahagiaan, gembira. Lahumul busyra, satunya adalah musahabah, bakawan, bersahabat, apalagi bisa duduk lawan sidin. Nah, menurut kisah itu jangankan bakawan bersahabat, berjiran aja lan orang wali, kita sudah mendapat kebahagiaan dan kita sudah mendapat ketenangan dan kedamaian. Di dunia itu, kalaunya di akhirat, selamat daripada huru hara dan bahkan selamat daripada neraka. Kenapa? Al-alim yashfa'u li jiranihi. Orang nang alim, orang wali itu memberi syafaat pertolongan lawan jiran-jirannya. 40 buah rumah batatai lawan orang wali, batatai orang-orang soleh, dapat syafaat sidin. Dapat. Apalagi yang kita bersahabat. Amunnya Nabi lawan sahabat, definisi arti sahabat itu orang nang hidup
sejaman lawan Nabi, melihat bertemu lawan Nabi, dan inya percaya, beriman lawan nang apa didatangkan lawan Nabi. Itu ngarannya sahabat. Tapi walaupun hidup sejaman lawan Nabi, walaupun hidup istilahnya bertemu lawan Nabi, tapi kalau kada beriman lawan Nabi, bukan dinamakan sahabat. Apalagi memusuhi lawan Nabi, itu kada dinamakan sahabat. Demikian kita bersahabat lawan orang soleh, bersahabat lawan orang wali, bersahabat lawan aulia. Nah, itu kita hidup sejaman lawan sidin, dan kita bertemu lawan sidin, melihat lawan sidin, apalagi bisa bersalaman lawan sidin, dan kita mencintai sidin. Mencintai sidin, maka nang itu kita adalah termasuk orang yang bersahabat lawan orang nang soleh, lawan orang nang wali tadi. Nah, nang ini nang dapat berkat, nang ini nang dapat syafaat orang wali, orang soleh. Biar nang hidup sejaman lawan sidin, biar nang hidup berdapat lawan sidin, biar nang hidup istilahnya bertamuan sidin, tapi kada mencintai lawan sidin, lebih-lebih memusuhi lawan sidin, itu kada termasuk bersahabat lawan orang wali. Nah ini, apalagi kita mencintai sidin, itu kita termasuk sahabat. Yuhsyarul mar'u ala man ahab, dikumpulkan seseorang nanti atas siapa nang ia cintai. Wa dzakara ba'du salihin, dan telah menyebut oleh sebahagian orang-orang saleh, anna akhira arbi'a fi safari yauma nahsin mustamirin, dan telah menyebut orang-orang sebahagian orang saleh bahwasanya akhir arba di bulan Safar, yaitu hari yang nahas. Hari yang nahas mustamir, terus berkekalan. Fayustahabbu ayyaqra'a atau ayyuqra'a fihi surata Yasin, maka disunatkan bahwa dibaca pada itu surat Yasin, akan surah Yasin. Jadi akhir arba bulan Safar itu adalah orang saleh menyebut, itulah sebahagian orang saleh menyebut adalah hari yang nahas. Hari nahas. Anu nahas itu bahasa Arab. Bahasa kitanya apa? Hari nang sial. Banyak sialnya nang seharian-harian itu. Caka maunjun nang kada muda takait. Caka aja berjalan nang kada napa-napa, tak jerungkup, tak gulung-gulung. Karena hari nahas, nang kada ada napa-napa, kada ada istilahnya, kada ada angin, kada ada badai, kada ada ribut, ya kalau kawan bemamai. Seharinya itu ngarannya hari nahas, nang itu asalah napa aku jinya dimamai kawan, dijiji kawan. Itu ngaran hari nahas ya kalau ngaran hari nahas, termasuk hari nahas. Nah itu nak makan habis iwaknya, itu hari nahas juga. Nang itu anak makan habis nasinya, hari nahas juga. Mengiau parut. Fa idza wasala ila qaulihi ta'ala, fa idza wasala ila qaulihi ta'ala, apabila sampai kepada firman Allah Ta'ala, salamun qawlan mir rabbir rahim, yukarriruha, diulang-ulangi ia, salasumi'atu wa salatu asyarata marratan, diulang-ulangi 313 kali. Jadi bila sampai salamun qawlan mir rabbir rahim,
salamun qaulam mir rabbir rahim, itu diulang-ulangi sebanyak 313 kali. Insyaallah, yaitu hari seharian hari itu, nah kita kada nahas, artinya kada sial, tampina nyaman, ha, gitu. Nah situ aja dulu pula nang kita baca hari ini nih. Dan mudah-mudahan setahun nang kita jalani akan datang, berjumpa di bulan Safar akan datang, berjumpa di Arba Mustamir akan datang. Allah senantiasa afiatkan kita daripada bala dan musibah, dan Allah selamatkan kita daripada bala, dan mudah-mudahan Allah berikan kita kegembiraan, kebahagiaan dan kedamaian dalam hidup kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna bi yassir wa la tu'sir bi tammin bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakatuh limanna. Allahumma zidna ilma la tanqusna rabbi yassir wa la tu'sir bi tammin bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi wa alamin. Ibu-ibu lah nang hadir pada hari ini, khususnya nang semalam kita yaitu melaksanakan warung amal semalam. Jadi ulun pian kada sempat nih nang istilahnya bertatap muka, bersilaturahmi dan ucapan jazakumullah khairan katsira, terima kasih nang banyak tuh kada sempat. Karena nggih sibuk benar pian. Mulai almarhum sakit meninggal hingga warung amal, dan hingga pada saat ini nah sarwan juga malam babila tuh sarwan 2 kali di Blok E lawan di Wadah Haji. Sebelumnya itu Wadah Nunu lawan keluarganya. Sebelumnya itu di Wadah di Blok E juga. Nah ini beberapa hari ini ada orang belajar manasik, jadi kada sempat pian. Istilahnya nang model berdapatan nang itu. Cuma ulun yaitu banyak-banyak mengucapkan ribuan terima kasih, dan hasil di tahun ini sebanyak yaitu 50 juta hasilnya. Dan untuk sementara ini hutang Wadah Tarmuji lunas, dan insya Allah Wadah Tarmuji Wadah Hajawi lunas juga sudah. Hutang Wadah Tarmuji dan hutang Wadah Hajawi lunas. Dan nang hanak dibangun tahun ini insya Allah yaitu membangunkan asrama penampungan kakanakan nang guring 43 orang, itu tidak ada penampungan guringnya lalakian gitu. Dan itu alhamdulillah sudah dicerucuk, sudah diuruk dengan himik, dan sudah istilahnya di pundasi cerucuk itu. Dan insya Allah dalam waktu nang di bulan-bulan awal ini itu akan dipasang pundasi wasi dicor itu tadi. Itu mudah-mudahan harta nang pian impak, nang pian sedekahkan untuk warung amal dan pondok pesantren itu Allah melipat gandakan dan Allah kekalkan. Mudah-mudahan Allah mengekalkan harta sampian sampai 7 turunan nang ditinggal, sisa nang diimpakkan itu tadi. Kada habis sampai 7 turunan, Allah mengekalkan sisa-sisa nang sampian sedekahkan, nang sampean impakan ke pondok pesantren itu tadi, sebagaimana doa orang soleh yang demikian, sehingga yaitu harta sisa daripada harta yang kita impakan tadi bisa dinikmati kita sampai ke anak cucu, cicit-cicit kita hingga kada habis itu. Mungkin ini yang bisa ulun sampaikan. Bila mana ada kurang lebihnya mohon maaf. Unsudahi wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.